Վասն Սրբոյ Հոգւոյ Աստուածի բարեխօսութեանն Տէր, ընկալ զաղաչանս մեր եւ կեցո զմեզ։ Սուրբ զԱստուածաց զինն եւ զամենայն սուրբս բարեխօս արասցուք առ հարիւր երկինց, զի կամեցեալ ողորմեսցի եւ գթացեալ կեցցեսցէ ի զարարածս իւր, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ընկալ Տէր զաղաչանս մեր, բարեխօսութեամբ Սրբոյ Հոգւոյ Աստուածնին, անարատ ծնողի միածնի Որդւոյ քո եւ աղաչանօք ամենայն սրբոց քո ձեւաւոր շնորհիւ։ Լուր մեզ Տէր եւ ողորմեա, մերեա, քաւեա թող զմեղս մեր, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Մեղայ Աստուծոյ։ Խոստովանիմ առաջի Աստուծոյ եւ Սրբոյ Հոգւոյ Աստուածնին եւ առաջի ամենայն սրբոց եւ առաջիցե, հարք եւ եղբայրք, զամենայն մեղս զոր գործեալ եմ, քանզի մեղայ խորհրդով, բանիւ եւ գործով եւ ամենայն մեղօք զոր գործեն մարդիկն։ Մեղայ, մեղայ, աղաչեմ զձեզ, խնդրեցէք վասն իմ Աստուծոյ թողութիւն։ Ողորմեսցի քեզ Աստուած զօրն եւ թողութիւն շնորհեսցէ ամենայն յանցանաց քոց, ընդ զլոյն եւ ընդ զմուժ եւ յառաջիկայէն փրկեսցէ եւ հաստատեսցէ յամենայն գործս բարիս եւ հանգուցեսցէ զքեզ ի հանդերձեալ կնոցն։ Ամէն։ Ազատեսցէ զձեզ մարդասէրն Աստուած եւ թողցէ զամենայն յանցանս ձեր, տացի ժամանակ ապաշխարել եմ գործերովս բարիս, ուղղեսցէ զյառաջիկայ կեանս ձեր, շնորհօք Սուրբ Հոգւոյն հզօրն եւ ողորմած եւ նմա փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Յիշեցիր եւս մեր զառաջի անմահ քարայնն Աստուծոյ։ Յիշեալ լինի զառաջի անմահ քարայնն Աստուծոյ։ Աղաղակեցէք առ Տէր ամենայն երկիր, ծառայեցէք Տեառն ուրախութեամբ, մտէք առաջի նորա ցնծութեամբ, զանիրուք զի նա է Տէր Աստուած մեր, նա արարաւ զմեզ եւ ոչ մէկ էակ, մէկ ժողովուրդ եւ խաշն արօտի նորա։ Մտէք ընդ դռունս նորա խոստովանութեամբ եւ օրհնութեամբ ի հարկս նորա, խոստովան եկերուք Տեառն եւ օրհնեցէք զանուն նորա, քաղցր է Տէր, յաւիտեան է ողորմութիւն նորա, հասկ է մինչեւ հասկ է ճշմարտութիւն նորա, փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Սուրբ եկեղեցեաւս աղաչեցուք զՏէր, զի սովաւ փրկեսցէ զմեզ ի մեղաց, եւ կեցցեսցէ ի շնորհիւ ողորմութեան իւրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ի մէջ տաճարիս եւ առաջի Աստուած ընկալ եւ պայծառացեալ սուրբ նշան առ ձեր սուրբ տեղւոյս, խոնարհեալ երկիւղիւ երկրպագանեմք զսուրբ, զհրաշեալ եւ զյաղթող յարութիւն քո սուրբ օրհնեմք եւ փառաւորեմք, եւ քեզ մատուցանեմք զօրհնութիւն եւ զփառս ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Մտից առաջի սեղանոյ Աստուծոյ առ Աստուած, որ ուրախ առնես մանկութիւն իմ։ Դատ արա ինձ Աստուած, եւ իրաւ արա ինձ ի դատաստանիս իմու։ Ասկէ որ ոչ ես ի մարդոյ մեղաւորէ, նենգաւորէ փրկեա զիս։ Դու Աստուած հզօրիչ իմ ես, ընդ Տէր մօտեցար զիս, ընդ Տէր տուն գնամ ես ի նկալ թշնամւոյ իմոյ։ Առաքեա Տէր զլոյս քո եւ զճշմարտութիւն քո, զի առաջնորդեսցեն ինձ եւ յանձին զիս ի լեառն սուրբ եւ ի հարկս քո։ Մտից առաջի սեղանոյ Աստուծոյ, առ Աստուած, որ ուրախ առնէ զմանկութիւն իմ։ Խոստովան եղէ զքեզ օրհնութեամբ, Աստուած, Աստուած իմ։ Արդ ընդ Տէր տուն ես անցնիմ, կամ ընդ Տէր խոյս զիս, յուսար առ Աստուած խոստովանեա նմա, փրկիչ երէցաց իմոց Աստուած է։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեցուք, օրհնեցուք զյարեալն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, որ արժանի արարաւ զմեզ գալիք ոչս փառաբանութեան, եւ երգել զերգս հոգեւորս, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ի հարկի սրբութեան եւ ի տեղւոջս փառաբանութեան, հրեշտակաց բնակարանիս եւ մարդկան գաւառանիս, առաջի Աստուած ընկալ եւ պայծառացեալ սուրբ նշանացս եւ սուրբ սեղանոյս, խոնարհեալ երկիւղիւ երկրպագանեմ։ զսուրբ եւ զհրաշալի եւ զյաղթող յարութիւնդ քո սուրբ օրհնեմք եւ փառաւորեմք, եւ քեզ ընդ երկնային զհորսն մատուցանեմք զօրհնութիւն եւ զփառս ընդ Հօր եւ ընդ Հոգւոյդ Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալ թագաւորութիւնն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Միածին Որդի եւ փառք Աստուած եւ յէնմայ էութիւն, որ յանձն առեր մարմնանալ ի Սուրբ Հոգւոյ Աստուածածին եւ ի միշտ Կուսէն, անփոփոխելի մարդ եղեալ, խաչեցաւ Քրիստոս Աստուած մեր, մահուամբ բազմագոյ խցեր, մին ընդ ի Սրբոյ Երրորդութենէն, բարի որդեկից ընդ Հօր եւ Սուրբ Հոգւոյն կեցոյ զմեզ։ Եւ եւս կարգութեան զՏէրն աղաչեցուք, ընկալ կեցո եւ ողորմեա, օրհնեալ Տէր։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկրպագեցուք։ Տէր Աստուած մեր, որոյ կարողութիւն տանքնին է եւ փառքդ անհասանելի, որոյ ողորմութիւնդ անչափ է եւ գթութիւնդ անբաւ, դու զտառատ մարդասիրութեանդ քում նայեաց ի ժողովուրդս քո եւ ի տաճարս այսուր, եւ առ ընդ մեզ եւ ընդ աղօթակիցս մեր առատապէս զողորմութիւն քո եւ զգթութիւն, զի քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Տէր թագաւորեաց վայելչութիւնս կեցաւ։ Զի քո է կարողութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեցուք։ Վասն խաղաղութեան ամենայն աշխարհի եւ հաստատութեան Սրբոյ Եկեղեցւոյ զՏէր աղաչեցուք։ Վասն ամենայն սուրբ եւ ուղղափառ եպիսկոպոսաց զՏէր աղաչեցուք։ Վասն հայրապետին մերոյ Տեառն Տեառն Արամայ Սրբազնագոյն Կաթողիկոսի կնոջ եւ փրկութեան հոգւոյն նորին զՏէր աղաչեցուք։ Դի ողորմած եւ մարդասէր ես Աստուած քոլով, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ A reading from the letter of Apostle Paul to the Romans. Therefore, do not let sin in your mortal body, that you should obey its lusts. And do not present your members as instruments of unrighteousness to sin, but present yourselves to God as being alive from the dead, and your members as instruments of righteousness to God. For sin shall not have dominion over you, for you are not under law, but under grace. What then? Shall we sin because we are not under law but under grace? Certainly not. Do you not know that to whom you present yourselves slaves to obey, you are the ones slaves whom you obey, whether of sin leading to death or of obedience leading to righteousness? But God be thanked that you, though you were slaves of sin, yet you obeyed from the heart that form of doctrine to which you were delivered. And having been set free from sin, you became slaves of righteousness. I speak in human terms because of the weakness of your flesh. For just as you presented your members as slaves of uncleanliness and of lawlessness, leading to more lawlessness, so you now present your members as slaves of righteousness for holiness. For when you were slaves of sin, you were free in regard to righteousness. What fruit do you have then in these things which you are now ashamed? For the end of those things is death. But now, having been set free from sin and having become slaves of God, you have your fruit to holiness, in the end, everlasting life. Set the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. The Holy Gospel of Jesus Christ according to Matthew. At the time Jesus went through the grain fields on the Sabbath, and his disciples were hungry and began to pluck heads of grain and to eat. And then the Pharisees saw it. They said to him, "Look, your disciples are doing what is not lawful on the Sabbath." And he said to them, "Have you not read what David did when he was hungry, he and those who were with him, how he entered the house of God and ate the showbread, which was not lawful for him to eat, not for those who were with him, but only for the priests? Or have you not read the law, that on the Sabbath the priests in the temple profane the Sabbath and are blameless? Yet I say to you that in this place there is one greater than the temple. But if you had known what this means, 'I desire mercy and not sacrifice,' you would have not condemned the guiltless. For the Son of Man is Lord, even of the Sabbath." Ալէլուիա, ալէլուիա, հաճեցար Տէր ընդ երկիր քո, եւ դարձուցեր զգերութեան Յակոբայ։ Ալէլուիա, օրհի։ Խաղաղութիւն ամենեցու։ Եւ իմաստութեամբ Սրբոյ Աւետարանի։ Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մատթէոսի։ Յօրհնւում է։ Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս։ Շաբաթ օր մը Յիսուս կ'անցնէր անոնց արտերուն մէջէն, երբ անոր աշակերտները անօթեցան եւ սկսան հասկ փրցնել եւ ուտել։ Փարիսեցիները երբ տեսան ասիկա, ըսին անոր. Ահաւասիկ աշակերտները կ'ընեն այն ինչ որ արտօնուած չէ ընել շաբաթ օրով։ Իսկ ան ըսաւ անոնց. «Չէ՞ք կարդացած այն ինչ որ Դաւիթ ըրաւ, երբ ինք եւ իր հետ գտնուողները անօթեցան, թէ ինչպէս մտաւ Աստուծոյ տունը եւ կերաւ առաջաւորութեան հացը, զոր ուտելը արտօնուած չէր իրեն, ոչ ալ անոնց որ իր հետ էին, բայց միայն քահանաներուն։ Կամ չէ՞ք կարդացած օրէնքին մէջ, թէ շաբաթ օրեր քահանաները կը պղծեն շաբաթը տաճարին մէջ եւ անպարտ կը մնան։ Բայց կ'ըսեմ ձեզի, թէ տաճարէն աւելի մեծ մէկը կայ այստեղ։ Եթէ միայն հասկնայիք թէ ինչ կը նշանակէ. "Ողորմութիւն կ'ուզեմ եւ ոչ զոհ" խօսքը, այն ատեն աւագակները պիտի չդատապարտէիք, վասն զի Մարդու Որդին է Տէրը շաբաթին"։ We believe in one God, the Father Almighty, the creator of heaven and earth, of things visible and invisible. And we believe in one Lord Jesus Christ, the Son of God, begotten of God the Father, only begotten, that is the substance of the Father, God from God, light from light, true God from true God, begotten and not made, himself of the same nature of the Father, by whom all things came into being in heaven and on earth, visible and invisible, who for us mankind and for our salvation came down from heaven, was incarnate, became man, was born perfectly of the Holy Virgin Mary by the Holy Spirit, by whom he took body, soul, and mind, and everything that is in semblance, truly and not in semblance. He was suffered and was crucified and was buried, and on the third day he rose again and ascended into heaven with the same body and sat at the right hand of the Father. He is to come with the same body and with the glory of the Father to judge the living and the dead, whose kingdom has no end. We also believe in the Holy Spirit, the uncreated and the perfect, who spoke through the law and the prophets and the Gospels, who descended on the river Jordan, preached through the apostles, and dwelled in the saints. We also believe in one universal and apostolic holy church, in one baptism, in repentance and remission of the forgiveness of sins. We believe in the resurrection of the dead, in the everlasting judgment of souls and bodies, in the kingdom of heaven, and in life eternal. Հաւատամք ի մի Աստուած, Հայրն ամենակար, Արարիչ երկրի եւ երկրի, երեւելեաց եւ աներեւութից, եւ ի մի Տէր Յիսուս Քրիստոս, Որդին Աստուծոյ, ծնեալն Աստուծոյ Հօրէ միածին, այս ինքն է էութենէ հօր, Աստուած Աստուծոյ, լոյս ի լուսոյ, Աստուած ճշմարիտ Աստուծոյ ճշմարտէ, ծնունդ եւ ոչ արարած, նոյն ինքն ի բնութենէ Հօր, որով ամենայն ինչ եղեւ յերկինս եւ վերայ երկրի, երեւելիք եւ աներեւոյթ, որ յագս մեր մարդկան եւ վասն մերոյ փրկութեան իջեալ յերկնից մարմնացաւ, մարդացաւ, ծնաւ կատարելապէս ի Մարիամայ սրբոյ կուսէն Հոգւովն Սրբով, որով էառ մարմին, հոգի եւ միտք, եւ զամենայն որ ինչ է ի մարդ, ճշմարտապէս եւ ոչ կարծեօք, չարչարեալ, խաչեալ, թաղեալ, յերրորդաւուր յարուցեալ, ելեալ յերկինս, թովի մարմնովն նստաւ ընդ աջ մեոյ, գալոցնով ի մարմնովն եւ փառօք Հօր ի դատել զկենդանիս եւ զմեռեալս, որոյ թագաւորութեան ոչ քո վախճան։ Հաւատամք եւ ի Սուրբ Հոգին, յանեղն եւ ի կատարեալն, որ խօսեցաւ հօրենս եւ մարգարէս եւ աւետարանս, որ էջն ի Յորդանան քարոզեաց առաքեացն եւ բնակեցաւ ի սուրբսն, Հաւատամք եւ ի մի միայն ընդհանրական եւ առաքելական սուրբ եկեղեցի, ի մի մկրտութիւն, ապաշխարութիւն, ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց, ի յարութիւն մեռելոց, ի դատաստան յաւիտենից հոգւոց եւ մարմնոց, յարքայութիւն երկնից եւ ի կեանսն յաւիտենական։ Իսկ որք ասեն՝ երբեմն յորժամ ոչ է Որդի, կամ երբեմն յորժամ ոչ է Սուրբ Հոգի, կամ թէ յոջիից եկեն կամ յայլնէ, ի հիւթն ասեն լինել զՈրդին Աստուծոյ եւ կամ զՍուրբ Հոգի, եւ թէ փոփոխելիք են կամ այլայլելիք, զայնպիսիսն նզովէ։ Կաթողիկէ եւ առաքելական սուրբ եկեղեցի։ Իսկ մէկ փառաւորեսցուք դուք, որ յառաջ քան զյաւիտեանս երկրպագանելով Սրբոյ Երրորդութեան եւ միաստուածութեան, Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէրն աղաչեցուք։ Եւ եւս հաւատով աղաչեցուք եւ խնդրեցուք ի Տեառնէ Աստուծոյ, եւ ի Փրկչէն մերմէ Յիսուսէ Քրիստոսէ, ի ժամուս պաշտաման եւ աղօթից, զի արժանի ընդունելութեան արասցէ, զի զողորմութեանն շնորհս իւր արասցէ վրայ մեր, Տէրն ամենակալ, կեցուցէ եւ ողորմեսցի։ Որպէս զի արժանաւորք եղիցուք գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկրպագեսցուք։ Խաղաղութեամբ քով Քրիստոս Փրկիչ մեր, որ ի վեր է քան զամենայն միտս եւ զբանս, ամրացո զմեզ եւ աներկիւղ պահէ ամենայն չարէ, հաւասարեա զմեզ ընդ ճշմարիտ երկրպագուս քո, որք հոգւով եւ ճշմարտութեամբ քեզ երկրպագանեն, վասն զի ամենասուրբ Երրորդութեանդ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից, օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Օրհնեա, Տէր։ Տէր Աստուած, օրհնեսցէ զամենեսեան։ Մի ոք յերախայից, մի ոք ի թերահաւատից եւ մի ոք յապաշխարաւորաց եւ յանմաքրից, մերձեցի աստուածային խորհուրդ։ Զօրհնուս ասասէք յԱրն Աստուծոյ մերում թուիրք, ձայնիւ քաղցրութեամբ զերգս հոգեւոր։ Թագաւոր փառաց եւ Տէր զօրութեան։ Սահնիքն է, թագաւոր փառաց։ Օրհնեալ եւ երանութեան։ Եւ եւս կարգաւորութեան զՏէր աղաչեցուք։ Եւ եւս հաւատով եւ սրբութեամբ կացուք վաղուց առաջի սրբոց թէ կնոյ Աստուծոյ, եւ գցուք զողորմութեանը շնորհ, յաւուր յայտութեան եւ ի միւս անգամ գալստեան Տեառն մերոյ, Երկփրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, կեցցէ եւ ողորմեսցի։ Օրհօք եւ մարդասիրութեամբ Տեառն մերոյ եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, ընդ որում կէսօր միանգամայն եւ Հոգւոյդ Սրբոյ, վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկրպագեցու։ Bow down to you, O Lord. Ողջոյն տուք միմեանց ի համբոյր սրբութեան, եւ ոչ ոք չենկաւոր հաղորդիլ աստուածային գորութիւնց, այլ քունից ելէք եւ աղօթեցէք։ Արհիւ կացուք, երկիւ կացուք, բարւոք կացուք, եւ նայեցարուք զգուշութեան։ Պատարագ Քրիստոս մաճի անարատ գառն Աստուծոյ։ Շնորհք ձեր եւ աստուածային սրբարար զօրութիւնն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ եղիցի ընդ ձեզ ընդ ամենեսեան։ Ըստ Աստղերուն զաստեղուց, ամենայն իմաստութեամբ եւ զգուշութեամբ, ի վեր ընծայեցուցէք զմիտս ձեր, Աստուած է երգուի։ Եւ գոհացարուք զՏէրն բոլորով սրտի։ Եւ ընդ Սերովբէսն եւ ընդ Քերովբէսն միաձայն սրբասացութեամբ յօրինել նուագս, եւ համարձակապէս գոչելով աղաղակել ընդ նոսին եւ ասել. Ave, կերէք այս է մարմին իմ, որ վասն ձեր եւ բազմաց բաշխի, ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ Արբէք ի սմանէ ամենեքեան, այս է արիւն իմ նորոյ ուխտի, որ յաքսէ եւ բազմաց հեղանի, ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ մատուցանեմք ըստ ամենայնի եւ աղաղակս ամենեցու։ Խաղաղութիւն ամենեցու։ Աստուծոյ երկրպագեցուք։ Որպէսզի եղիցիս ամենեցուն մեզ մերձեցելոցս յանդատապարտութիւն ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ Ընդ որս եւ մեզ այս արասցես բարերար Աստուած աղաչեմք։ Աստուածածնին, Սուրբ Հոգու, Մարիամու եւ Յովհաննու Մկրտչին, Ստեփանոսի նախավկային եւ ամենայն սրբոց, եղիցի յիշատակ ի սուրբ պատարագս աղաչեմք։ Առաքելոց սրբոց, մարգարէից, վարդապետաց, մարտիրոսաց եւ ամենայն հայրապետաց սրբոց, առաքելագործ եպիսկոպոսաց, երէցաց, ուղղափառ սարկաւագաց եւ ամենայն սրբոց, եղիցի յիշատակ ի սուրբ պատարագս աղաչեմք։ Օրհնեալ, գովեալ եւ փառաւորեալ, հրաշալի եւ աստուածածարդ Յարութեանն Քրիստոսի երկիր փառքանեն։ Առաջնորդացն մերոց եւ առաջին լուսաւորչացն սրբոցն Թադէոսի եւ Բարթողիմէոսի առաքելոցն եւ Գրիգորի Լուսաւորչին, հովուաց եւ հովուապետացն Հայաստանեայց, եղիցի յիշատակ ի սուրբ պատարագս աղաչեմք։ Միանձնացելոց սրբոց, առաքինասէր եւ աստուածասոյց գորգորացն, եկիցի շտակի սուրբ խաւարակ աղաչենք։ Թագաւորաց հաւատացելոց սրբոց, եկիցի շտակի սուրբ խաւարակ աղաչենք։ Ընդհանուր ամենայն հաւատացելոց, առանց եւ կանանց, ծերոց եւ տկարոց, եւ ամենայն չքու հասակի հաւատով եւ սրբութեամբ ի Քրիստոս մատուցելոցն, եկիցի շտակի սուրբ պատարագ աղաչենք։ Եւս առաւել զեպիսկոպոսապետն մեր, եւս պատուական հայրապետն ամենայն հայոց Սրբոյ Էջմիածնայ, զտէր Տէր Գարեգին Սրբազնագոյն Կաթողիկոսն, եւս առաւել զեպիսկոպոսապետն մեր, եւս պատուական հայրապետն ամենայն հայոց Մեծի Տանն Կիլիկիոյ, զտէր Տէր Արամ Սրբազնագոյն Կաթողիկոսն, եւ վիճակից բարեջանն առաջնորդ զտէր Անուշաւան Սրբազանն Արքեպիսկոպոսն, շնորհեսցես մեզ ընդ երկայն աւուրս ուղիղ վարդապետութեամբ։ Գոհութիւն եւ փառաբանութիւն մատուցանեմ քեզ, Տէր Աստուած մեր, վասն սուրբ եւ անմահ պատարագիս, որ ի վերայ սրբոյ սեղանոյս, զի ըսաւ մեզի սրբութիւն կենդանութեան պարգեւեսցես, սովաւ շնորհեա ասեր, աս հաստատութիւն եւ սկսալի քաղաքութիւն ամենայն աշխարհի, սրբոյ եկեղեցւոյ եւ ամենայն ուղղափառ եպիսկոպոսաց, եպիսկոպոսապետին եւ պատուական հայրապետին ամենայն հայոց, Տեառն Տեառն Գարեգինի Սրբազնագոյն Կաթողիկոսի, եւ եպիսկոպոսապետին մերոյ եւ պատուական հայրապետին ամենայն հայոց, Մեծի Տանն Կիլիկիոյ, Տեառն Տեառն Արամայ Սրբազնագոյն Կաթողիկոսի, եւ վիճակից բարեջան առաջնորդի մերոյ, Տեառն Անուշաւանայ Սրբազան Արքեպիսկոպոսի, եւ սրբոյ եկեղեցւոյս բարեխրատ հովիւ Խորէն Սրբազան Արքեպիսկոպոսի, որս պատարագս մատուցանեմ, եւ վասն զօրութեանց եւ յաղթութեանց թագաւորաց քրիստոնէից եւ իշխանացն բարեպաշտից աղաչեցու եւ խնդրեցու, եւ վասն հոգւոցն հանգուցելոց, եւս առաւել վասն հանգուցեալ աւուրաբնացն մերոց, եւ շինողաց սրբոյ եկեղեցւոյս, եւ որք ընդ հովանեաւ սորին են հանգուցեալ, ազատութիւն եղբարց մերոց գերելոց, եւ շնորհ առաջիկայ ժողովուրդեանց հանգիստ հաւատով եւ սրբութեամբ ի Քրիստոս կատարելոցն, եկիցի շտակի սուրբ պատարագ աղաչենք։ Եւ եղիցի ողորմութիւն մեծի Աստուծոյ եւ Փրկչիս մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, ընդ ձեզ ընդ ամենեցեան։ Եւ տուր մեզ համարձակաց այն բարբառով բանալ զբերանս մեր, կարդալ զքեզ երկնաւորդ Հայր, երգել եւ ասել. Ի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք, յաւիտեանս ամէն, խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկրպագեցու։ Քրիստոսիւ Յիսուսիւ Տէրամբ մերով, ընդ որում քեզ Հոգւոյդ Սրբոյ եւ Հօր ամենակալի, վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Պրոսխումէ։ Ի սրբութիւն սրբոց։ Օրհնեալ Հայր, Սուրբ Աստուած ճշմարիտ, օրհնեալ Որդի, Սուրբ Աստուած ճշմարիտ, օրհնեալ Հոգի, Սուրբ Աստուած ճշմարիտ, օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Ի Սուրբ ի Սուրբ պատուական մարմնոյ եւ արենէ Տեառն մերոյ եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, ճաշակեսցուք սրբութեան, որ իջեալ երկնից պաշտի միջի մերոյն, սա է կեանք, յոյս, յարութիւն, քաւութիւն եւ թողութիւն մեղաց։ Սաղմոս ասացէք Տեառն Աստուծոյ մերոյ, սաղմոս ասացէք երկնաւոր թագաւորից մերոյ անմահի, որ նստի ի կարգս քերովբէականս։ մինչ նոր թութեամբ սուրբ եւ անմահ եւ կենարար պատարագին։ Սաղմոս։ Ասացէք Տեառն Աստուծոյ մերոյ դպիր, ձայնի քաղցրութեամբ զերգս հոգեւորս, զի սմա վայել են սաղմոս եւ օրհնութիւն, ալելուք եւ երգք հոգեւոր, պաշտօնեայց։ Հանդերձ երգօք սաղմոս ասացէք, եւ զՏէրը կինից օրհնեցէք։ Օրհնեալ։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ I have sinned against the all-holy Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. I have sinned against God. I confess before God and before the Holy Mother of God, and before all the saints, and before you, Holy Father, all the sins which I have committed. For I have sinned in thought, in word, and in deed, willingly and unwillingly, knowingly and unknowingly. I have sinned against God. Աստուած թողութիւն շնորհեցնէ, may God grant you forgiveness. I have sinned by the sevenfold transgressions of the deadly sins, namely by pride, by envy, by anger, by sloth, by covetousness, by gluttony, by lusts, in all their forms. I have sinned against God. Աստուած թողութիւն շնորհեցնէ, may God grant you forgiveness. I have also sinned against all the commandments of God, both positive and prohibitive. For I have neither performed the positive commands nor abstained from those that are prohibited. I accepted the law, but was slothful in keeping it. I was called to the profession of Christianity, but was found unworthy of it by my deeds. While knowing the evil, I willingly gave way to it, and from good works I purposely kept away. Woe to me, woe to me, woe to me! Which of my misdeeds shall I recount? Which shall I confess? For my sins are innumerable, my iniquities are unspeakable, my afflictions are intolerable, and my wounds are incurable. I have sinned against God. Աստուած թողութիւն շնորհեցնէ, may God grant you forgiveness. Holy Father, I hold you as my reconciler and intercessor before the only begotten Son of God, and that by the authority vested in you, you may release me of the bond of my sins. I beseech you. Lord have mercy, Lord have mercy, Christ have mercy. May God, the lover of mankind, have mercy upon you all and grant you forgiveness of all your sins, both those confessed and those forgotten. Therefore, with the priestly authority vested in me, and by the divine commandment that whatever you loose on earth shall be loosed in heaven, by this very word I release you of all your sins committed in thought, by word, and by deed, in the name of the Father, and Son, and the Holy Spirit, and reinstate you in the sacraments of the Holy Church, that whatsoever you may do may be accounted to you for good deeds and for the glory of the life to come. Amen. Երկիւղիւ եւ հաւատով յառաջ մտիք եւ սրբութեամբ հագուեցաք, աղօթեցէք մէկը Աստուծոյ, հաւատամբ ի Հայր Սուրբ Աստուած ճշմարիտ, հաւատամբ Որդին Սուրբ Աստուած ճշմարիտ, հաւատամբ եւ ի Հոգին Սուրբ Աստուած ճշմարիտ, խոստովանիք եւ հաւատամբ, զի սա է կենդանի եւ կենդանարար, մարմին եւ արիւն Տեառն մերոյ եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, որ լինի մեզ ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց, խոստովանիք եւ հաւատանք։ Կեցո Տէրը ժողովուրդս քո եւ օրհնեա ժառանգութիւնս քո, հովեա եւ բարձրացո սոսա յայսմէ մինչեւ յաւիտեան։ Ամէն, եւ եւս խաղաղութեան առ Տէր աղաչեսցուք։ Եւ եւս հաւատով ընկալեալք աստուածային սուրբ երկնային անմահ անարատ եւ անապական խորհրդոյս զՏեառն գոհացարու։ Որ օրհնես զայնոսի, որ կ'օրհնեն զքեզ Տէր, եւ սուրբ առնես զյուսացեալս ի քեզ։ Յաւերժս ժողովուրդս քո, եւ օրհնեա ժառանգութիւնս քո, զլրումն եկեղեցւոյ քո պահեա։ Սրբեա սոսա, որք ողջունեցին սիրով զվայելչութիւն տան քո, դու զմեզ փառաւորէ աստուածային զօրութեամբ քո, եւ մի թողուր զյուսացեալս ի քեզ։ Զխաղաղութիւն պարգեւեա ամենայն աշխարհի, եկեղեցեաց, քահանայից, ղեկավարաց քրիստոնէից, հայրապետութեան եւ հանրապետութեան ազգիս հայոց, եւ զինուորեալ մանկանց մերոց, եւ ամենայն ժողովրդեաց։ Զի ամենայն տուրք բարիք եւ ամենայն պարգեւ կատարեալք ի վերուստէն իջեալք առ ի քէն, որ ես Հայր լուսոյ, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Կատարումն օրինաց եւ մարգարէից դու ես, Քրիստոս Աստուած Փրկիչ մեր, որ լցեր զամենայն հայրական տնօրէնութիւնս քո, լիցեւ զմեզ Հոգւով քո Սրբով։ O Christ, grant peace to your holy church, grant peace and stability against attacks by the enemies, and establish in one faith the universal church. We confess to you, Lord our God, save us. Father Almighty, Creator of the universe, we have come before you in this holy temple to offer you our supplications that you pour out the grace of your mercy in our hearts, illuminate our souls with holiness, and strengthen our thoughts with righteousness. Fill us at this hour, O Lord, with grace and wisdom, and clothe us in the armor of virtues during our lives, that we may become true witnesses of your divine will. Strengthen, O Lord, your holy church with all her believers, who in unity of thought and in one accord are gathered here at this moment to pray for the stability of your church. Our Father, we pray for the health and welfare of the Catholicos of the Great House of Cilicia, His Holiness Lord Aram the First. Show him your sweet power and honor him greatly. Magnify him with your glory within our church and before other nations and peoples, so he may, through worthy service, fulfill your will for the prosperity of your people and the strengthening of the Catholicosal Holy See with an unshakable light and virtuous leadership for the glory and honor of the all Holy Trinity, now and always and forever and ever. Amen. Ուրախ մեր Սուրբ Եկեղեցի, քանզի Քրիստոս արքայն երկնից այսօր պսակեաց զքեզ խաչիւ իւրով եւ զարդարեաց զամուրս քո սքանչելի փառօքն իւրով։ righteousness, and let your faithful shout for joy. The reading is from the letter of the Apostle Paul to the Hebrews, chapter 7, 23 to 28. Furthermore, the former priests were many in number, because they were prevented by death and from continuing in office, but he holds his priesthood permanently because he continues forever. Consequently, he is able for all time to save those who approach God through him, since he always lives to make intercession for them. For it was fitting that we should have such a high priest, holy and blameless, undefiled, separated from sinners, and exalted above the heavens. Unlike the other high priests, he has no need to offer sacrifices day after day, first for his own sins and then for those of the people. This he did once for all when he offered himself, for the law appoints as high priests those who are subject to weakness, but the word of the oath, which came later than the law, appoints a son who has been made perfect forever. Amen. Alleluia, alleluia. You are a priest forever, according to the order of Melchizedek. The Lord is at your right hand. Alleluia, օրհնի։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Երկիւղածութեամբ լուարու Սրբոյ Աւետարանից Յիսուսի Քրիստոսի որսովանու։ Ռոսքումէ։ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս կ'ըսէ. «Ես եմ իրաւ հովիւը, իրաւ հովիւը իր կեանքը կու տայ ոչխարներուն համար, մինչ վարձկանը, որ հովիւ չէ եւ որուն չեն պատկանիր ոչխարները, երբ կը տեսնէ, որ գայլը կու գայ, կը լքէ ոչխարները ու կը փախչի, ձգելով, որ գայլը յափշտակէ եւ ցրուէ ոչխարները, որովհետեւ վարձկանը չի մտահոգուիր ոչխարներուն վիճակով։ Ես եմ իրաւ հովիւը, կը ճանչնամ ոչխարներս, եւ անոնք ալ զիս կը ճանչնան, այնպէս ինչպէս Հայրը զիս կը ճանչնայ եւ ես Հայրը։ Ես կեանքս կու տամ ոչխարներուս համար, տակաւին ուրիշ ոչխարներ ալ ունիմ, որոնք այս փարախէն դուրս են։ Պարտաւոր եմ զանոնք ներս եւս ներս բերել, անոնք ալ ինծի մտիկ կ'ընեն, եւ պիտի ըլլան մէկ հօտ, մէկ հովիւով։ For the peace of the whole world and for the stability of the Holy Church, let us beseech the Lord. Lord, have mercy. Տէր ողորմեա։ For the good order and stability of the Catholicosal throne of the great house of Cilicia, let us beseech the Lord. Lord, have mercy. Տէր ողորմեա։ For the life of our Catholicos, the most holy Lord, Lord Aram the First, and for the salvation of his soul, let us beseech the Lord. Lord, have mercy. For Vartabeds, priests, deacons, acolytes, and all the servants of the Holy Church, let us beseech the Lord. Lord, have mercy. Տէր ողորմեա։ For the prosperity of the Armenian nation, let us beseech the Lord. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Տէր ողորմեա. Glory and thanks to you, O Heavenly Father, that you have kept your holy Church of Armenians and have led your Armenian people to peaceful pasture. Glory and thanks to you, merciful and providential Father, who saved our people and church from total annihilation, persecutions, troubles, and slaughters of the First World War and the course of the genocide, when our homes and workplaces, our villages and cities, our churches and schools were destroyed. Our fields and vineyards were abandoned and men made barren, and we became wanderers and exiles in the desert and uninhabited places, where hundreds of thousands of the children of the Armenian nation lost their lives, having been tortured and massacred at the hands of the enemy. Glory and thanks to you, most merciful Father, that you did not hand your people who believe in the Holy Gospel to enemies, and that you protected the Holy See of the great house of Cilicia, and by freeing it from sword, fire, and water, you allowed us to reach in Lebanon a peaceful and free country. Glory and thanks to you, benevolent Lord, that you have allowed your faithful people to see the restoration and flourishing of the Holy See of the Catholicosate of the Great House of Cilicia and Antelias, that became refuge and home for our wandering people, strengthening among us the traditional faith in Christ. Grant, Lord, the spirit of holiness and prudence to all the clergy of the Armenian Church, who, inspired by your divine breath and by rising to your luminous altar by the power of the words of the gospel and by the light of its knowledge, will illuminate the minds of the faithful listeners. Help, Lord God, your firstborn people, the children of the Armenian Church, and illuminate their minds and preserve them from every kind of deception and foreign influence, so that they may live according to the genuine faith of their fathers and be faithful to their mother church without turning either right or left by being attracted to the lures and traps of deceivers. Our Lord God, protect and strengthen the Holy See of the Catholicosate of all Armenians of Etchmiadzin and grant its incumbent good health and heavenly graces. Strengthen, Lord, the patriarchal sees of the hierarchy of the Armenian Church, Jerusalem and Constantinople, as well as their incumbents, so they may accomplish their share of service for the good of our people. And we beseech you especially, Almighty God, for the health of His Holiness Aram I, Catholicos of the Great House of Cilicia, who as a faithful cultivator of your vineyard under the yoke of his Catholicosate duties, he will leave the heavy responsibility of administrating all the prelacies of the Holy See. Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Bless, Almighty Father, Lord, Lord Aram I, our Catholicos, during all the days of his life, and strengthen him in spirit and body, that he may be respected by all for your honor of your name and for the glory of the Holy See. With your grace, adorn all the servants of the Armenian Church and the brotherhood of the great house of Cilicia, as well as the clergy and lay servants of its prelacies, so that with the love of the gospel and dedication they may be able to serve the children of the nation of Torgom in a manner pleasing to your divine will. Guide always our steps so that we may successfully carry out your divine will and accomplish all that we are obliged to do for the good order and advancement of the Holy See, praising you and glorifying the Lordship of the Almighty Father and the only begotten Son and the Holy Spirit forever. Amen. Թագաւոր երկնաւոր։ Սուրբ Խաչի վէս առաջ սուրբ ես Տէր, զի սովաւ փրկսէ զմեզի մեռած, եւ կեսուսէ շնորհի ողորմութեան իւրով, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցցէ եւ ողորմեա։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա զազգս հայոց, զեկեղեցիս Հայաստանեայց, զկաթողիկոսութիւն մեր Մեծի Տանն Կիլիկիոյ եւ յամենայն նուիրապետական աթոռս, զմիաբանութիւնս իւրեանց եւ զդպրաց դասս եւ ազգումարեալ հաւատացեալ ժողովուրդս, ընդ սուրբ եւ պատուական խաչի պտուղով ի խաղաղութեան։ Փրկեա, ազատեա յերեւելի եւ յաներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալ եղէք, օրհնեալ Սուրբ Հոգւոյն, երթայք ի խաղաղութիւն եւ Տէր Յիսուս եղիցի ընդ ձեզ ընդ ամենեսեանդ։ Ամէն։